We are the Muslim Ummah, and each day that goes by, the harder we try. Kanu siyamu nsichi za kusala. Asiyamu indahu thalathat arkan, pomwe kusala kumene ndi mutu wathu umene ife tikulongosola pano. Kusalaku kuti kutheke kuli ndi nsichi zokwanira zitatu zimene zikapezeka ndiye kuti kusalaku kumakhala kusala kuona. Nsichi yoyamba timati azamani, nthawi yosala. Nsichi yachiwiri al-imsaku, kuzilesa, tizilese mu nthawi yanji. Nsichi yomaliza aniya, chisimikizo. Sono kukamba za nsichi yoyambirira imene ndi nthawi. Nsichi imeneyi yankasimu ila qismain, ikugawidwanso m'magulu okwanira awiri. Awalan zamanul wujub wa huwa shahru Ramadhan, nthawi yoyambirira ndi nthawi imene Mulungu wayika chikakamizo kusalako komwe ndi mwezi wa Ramadhani, kuzera mu mboni imene tafotokoza kale, faman shahida minkum shahara falyasmu, kwa munthu amene mweziwo angauone ayenera kusala mwezi wanji kapena kuti nthawi yanji imene kusala kuli chikakamizo ndi mwezi wa Ramadhani. Thaniyan zamanul imsaqi, komanso gawo lachiwiri limene nthawi yagawidwa ndi nthawi imene ifeyo tingazilese, tingazigwire osadya china chilichonse, komanso tingazilese chilakolako cha thupi komanso chilengedwe chathu. Zamanul imsaki wa huwa al-ayyam duna al-layali, kuzilesa kumeneku tiyenera kuzilesa mu nthawi ya masana osakhala usiku. Tanena kuti swaum ili ndi nsichi zokwanira zitatu. Takamba za azamani, nthawi, komanso al-imsaku, kuzilesa, komanso niya, kusimikiza. Zinthu zitatu zimenezi ndi zimene zimapanga kuti swaumu itheke. Ndiye tafotokoza kunena kuti azamani yankasimu ila kismaini, tikapita ku nthawi ikugawidwanso m'magulu awiri. Zamanu alwujubu, nthawi imene kusala kuli chikakamizo, tanena kuti ndi mwezi wa Ramadhani. Komanso zamanul imsaki, nthawi imene tiyenera kusadya chakudya ndi nthawi yanji. Ndiye tikuena kuti al-layali al-ayami duna al-layali, tikuena kuti ndi masana osakhala usiku. Wadalilu ala dhalika huwa qawluhu jalla fi ula, tikatenga za umboni kuti kuzilesaku kukhale masana osati mausiku iyayi. Usiku titha kusazilesa, usiku titha kudya, usiku titha kumwa, usiku titha kukhala limodzi ndi okondedwa athu. Umboni wake Allahu subhanahu wa ta'ala akulankhula kunena kuti wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Mulungu akupereka chilolezo kuti idyani komanso imwani mpakana uonekele ulusi oyera kuchokera mu ulusi wakuda, kutanthauza kuti mpakana kuonekele kumbanda kucha, kuonekele kuti apa kukucha kuchokera mu mdima wa usiku. Ndipo akuti kuchokera pamenepo kena akapitilizani kusala, kutanthauza kuti ukangoyamba kuonekera kucha imene timati fajir, kuchokera pamenepo ndi pamene Allah akufotokoza kunena kuti thumma atimmu siyama ila al-layli, kena akapitilizani kuzilesa mpaka na usiku. Ndi pamene tikuenapo kunena kuti kuzilesako al-ayyam duna al-layali, ndi masana osati usiku. Amma ar-rukun athalith aniya, so tikafotokoza za nsichi yomaliza imene ili niya. Fakana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yufuridhuha billayli. Mtumiki ankayika chikakamizo kuti niya iyenera kuyikidwa usiku osati masana iyayi. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, adamumva mthenga wa Mulungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akulankhula kunena kuti man lam yajma' asiyam qabla alfajr fala siyama lahu, munthu amene sangasonganise chisimikizo chake usiku, kutanthauza kuti usiku wangokhala alibe chisimikizo yena kuti mawali ndi sala, ndiye mpaka na kucha mpaka na masana, ndiye kuti somu yakeyo sili yolondola. Wattafaku alulama ala anna wujubiha laylan lilfard, ndipo maulama adagwirizana kuti chisimikizochi kapena kuti niya adayika kuti ikhale yokakamizidwa mu nthawi ya usiku wosakhala masana iyayi. Munthu pamene kuzicha ayenera kuti akhale atayika kale chisimikizo usiku kuti iyeyo pamene kuzicha akhala atasala. Watasihu linnafli fi nnahari, sono pamene patikafuna kusiyanisa pali somu imene tiyifotokoze kusogoloku imene ili ya sunna ya mandubu, imene ndi zotheka kuti mpaka na kucha munthu alibe chisimikizo choti asala, mwina mpaka 6 koloko mpaka na 7 koloko, pachifukwa choona kuti sanadikena kalikonse mpaka na pa nthawi imeneyo atha kulankhula kunena kuti ine ndasala, ndipo kusala kumeneko malingana ndi somu imene sili ya faradhi ndikololedwa. Koma sopano ya faradhi imene tikuyikamba pakali pano kumbali ya niya kapena kuti chisimikizo chimenecho chiyikidwe usiku osati mpaka na kuche mpaka na ma 7 koloko iyeyo alibe chisimikizo yona kuti asala. Zikakhala choncho ndiye kuti saumuyo siyolondola. Zili choncho chifukwa chani? Niya ndi nsichi mu nsichi za kusala. Of the best of mankind, we spread the word of Islam.